Атыгар иилэ бырахпатаҕына ааҕыллыбат. Артем Петров Владимир Федоров олох бэлэм турар Ньурба. Евгений Попов. Евгений Попов Өлүөхүмэ баран иһэр. Өлүөхүмэ баран иһэр. Аҕуон килийаһын 167 килэ. Владимир Михайлов Тааттатан уола былырыыҥҥы Егор Маиша баран Оп, Егор Маишин! Егор Маиша! Михаил Гоголев Уус-Алтан барар. Михаил Гоголев былырыын уопсай түмүккэ үһүс миэстэ Төрөөбүт орто оскуоланын бүтэрбит Алексей Ефимов.